dostałem paczkę dzisiaj rano z San Marino i będziemy ją otwierać za pomocą, znaczy ja będę otwierał z pomocą Agi. I to jest One Up Box i w sumie nie wiemy, Aga, co jest w środku? Nie, jeszcze nie wiemy. Nie, także, ale zaraz się dowiemy. To Aga czyń te łony, a ja powiem, że takiego One Up Boxa można sobie tutaj zamówić ze strony One Up Boxa i przez pierwszy miesiąc, jak sobie zamówicie z kodem, zapisałem sobie na kartce, z kodem OSOM, czyli AWESOME, no mówicie po angielsku pewnie, to jest 9,92 plus wysyłka, a potem przez następne miesiące jakoś poniżej $13. Dobra, Aga, czyń. Ja bym chciał, żeby była fajna koszulka jakaś. I ja chcę fajnego To jest w ogóle, to jest One Up Box wrześniowy. Nie wiem czemu dostałem wrześniowy, ale chyba dlatego, że wcześniej nie miałem po prostu. Już targo. Zobaczmy, co tutaj ale mamy. w ogóle jakie fajne to jest zrobione. Share, czyli to pewnie wiecie, ja po niemiecku nie umiem, to nie będę wam mówił. Żeby robić zdjęcia i cieszyć się. Dobra, to teraz Aga wytorbiaj po kolei, co tam jest. Koszulkę. Jest koszulka z Dragon Balla Ale Over 9000. To jest zajebiste, bo ja nie oglądałem Dragon Balla, ale motyw i tak znam. Także ale spoko. w ogóle nadruk jest tak fajnie zrobiony, że nie powinien odchodzić. Nie spierę się, przynajmniej powinien się nie sprać po A nie pierwszym byłeś praniu. za dłużej? M powinno no, być. No to jest MK, a zobacz jakie to jest wielkie. To do spania będzie. To dobrze. Bawełniane są najlepsze. To pokazuj, co jest dalej. Daria będzie zadowolona. To jest Kapitan Ameryka. Ja To- nie lubię tych tam. Pokaż go. On jest taki twardo miękki. Jak twardo. Faktycznie, ale głowa, ale to ma miękkie i tu ma te Imprez takie... plusz. Nie no, kulki spoko. takie. Będzie se stał na półeczce. Wygląda na złego. Nie pokazuj tego. Dobra. I co jeszcze jest? Jakąś kulkę? Eee, Nie wiem co to jest. to jest... Kurde. Tam coś... Tam są w środku chyba jakieś... Coś tam w środku jest. Pokaż to. Nie chcę. Ale to jest gowa od kogoś na pewno znanego. Tylko, że my go nie znamy. To jak ktoś wie, kto to jest, to bardzo proszę napisać w komentarzu. On mi trochę wygląda jak Dexter, ale Dexter nie miał takiego A to nie jest, iska na łebie. żeby to wsadzić na... Jaka beka. Aha! Ja myślałem, że tam są cukierki Ale w to jest środku. Superman. Aha, faktycznie! Ta cipa. Ale dopóki nie miał nóg, to nie wyglądał. Chociaż nie, No może dobra. wyglądał trochę jakby przez te okulary i włosy. Na końcu są co? A nie, To jeszcze nie koniec. Są puzzle. To ten jest na bogatości. No, ja lubię puzzle, ale Gwiezdnych Wojen nie znam. Nie A przyznawaj się, bo ludzie A ile cię kawałków sejfują. jest? 100. To może Akurat na twoje siły. Może dasz sobie radę. w dwójkę może O, ułożymy. takie są. O. No fajne. No, Dobra. dobra, to. A teraz coś, co ci się na pewno spodobi. To jest tak zwane Wunderbaum w autkach. To są te choinki, tylko że to nie jest choinka, tylko, Harley. no właśnie, pani. Jak ktoś ma auto, to można powiesić, ale jak ktoś nie ma auta, to można na przykład w sraczu se powiesić, żeby ładnie Mogę pachniało. otworzyć? Zobaczycie jak pachnie? Ale pachnie jak choinki samochodowe takie, W nie? ogóle nie tak. Nie? Przecież choinki samochodowe pachną różnie. Ja nie mam auta, to nie wiem, a to może tak Harley właśnie pachnie. W sumie. Przypinka z kim? Poka. Flash. Trzeba zrobić po Tomaszu Kopyrowemu. Widać? O, z flaszem, spoko. Będzie do tornistra do szkoły, jak pójdziemy od września. To? Aha, to jest naklejka. To jest z Goku, no to dobra, ja nie oglądałem Dragon Balla, ja wolałem Digimony i Pokemony, ale to może pójdzie na rozdanie, jeszcze pomyślę. Może będzie konkurs jakiś. No i to jest takie, nie wiem, to co tam jesteś z tyłu? Aha, tu masz opis tego wszystkiego. Poka. I Można było dostać Batmana. Ty to zawsze masz jakieś takie do dupy szczęście. Mógł być Batman, Kapitan Ameryka, Iron Iron Man, Hulk, Hulk, Spider-Man, Superman, Flash i ten. A no to myśmy trafili akurat nie tego, co Aga by chciała. Potem 5 figurek z DC, można, no DC to ja nie wiem, jest Batman, Jest. ta pani, to jest ta, jak ona się Wonder nazywa? Woman.
A ten następny to kto to jest? Gdzie? Latarnia, nie? Ta Tak. zielona latarnia, potem Nie wiem, kto to jest. i Tego ten nie ostatni znam. to jest jakiś półmurzyn. No, dobra, to wy na pewno nam powiecie, o co chodzi. A No, to nie jest koszulka to napisane obok? Nie ma. No, a można było, co? Można było dostać PlayStation 4? Nie, chyba nie. Na pewno. No, puzzle z tym łonym, no. No i tak to wygląda, także A koszulka była jedna? koszulka była jedna. Ale jakie to jest śliczne, no zobacz. No. No takie button. Także takie ładne boxy będę otwierał tutaj co miesiąc. Jakby ktoś chciał sobie to, a tutaj zresztą pokażę na stronie. Takiego ładna boxa można sobie zasubskrybować na 1 miesiąc, na 3, no albo na 6. Także pamiętajcie, że jeżeli z kodem tym OSOM, czyli AWESOME, kupicie to przez pierwszy miesiąc będzie za $9,92 plus wysyłka. A pod spodem, pod filmem na dole tam w opisie będzie link taki, jak to się nazywa, link referencyjny, przez Jest który nawet będzie hashtag. można, no, przez który bezpośrednio będzie można sobie tego One Up Boxa kupić. Także co, polecam, zachęcam, bo fajne są bajranckie rzeczy To ile? dla Bardzo dużo. geeków. I chyba... Ja myślałem, że tam będzie mniej, szczerze mówiąc, bo ta paczuszka jest taka mała. No, dobra, to tyle. To my się żegnamy. Kupujcie.